czerwcu hale tatrzańskie mienią się kolorami wielu gatunków roślin. Czy jesteśmy na granicie, czy na wapieniu, trudno przejść obojętnie obok efektownie wyglądających kwiatów zawilca narcyzowego. Zawilec narcyzowy, gdzie by się nie pojawił, szczególnie gdy kwitnie wiele okazów, robi duże wrażenie. Roślina ta lubi tereny odkryte i nasłonecznione, co sprzyja prezentowaniu swoich walorów estetycznych. Jego naturalnym siedliskiem są traworośla i murawy wysokogórskie, najczęściej w piętrze kosówki i hal. Zawilec narcyzowy w porównaniu do innych tatrzańskich roślin należących do tego rodzaju jest wysoki, osiąga 70 cm. Na szczycie łodygi kwiatowej, tuż nad okółkiem liści łodygowych, wyrasta kilka białych kwiatów, tworząc mały baldach. Zawilec po łacinie znaczy anemone. Nazwa ta wywodzi się z greckiego słowa anemos, oznaczającego wiatr. Geneza nazwy nawiązuje prawdopodobnie do łatwości, z jaką kwiaty gubią płatki na wietrze. Wiąże się też z przekonaniem, że płatki tego kwiatu rozchyla górski wiatr, lub wręcz kwitną na wietrze. W Polsce rośnie przede wszystkim w Tatrach, w Karkonoszach, na Babiej Górze i w Bieszczadach.